Yam uas yus yuav ua kom ntau tshaj plaws yog kev zoo. Yam uas yus yuav muaj kom ntau tshaj plaws yog dej siab. Muab kom ntau yog kev zam txim. Hnov qab kom ntau yog kev npau taws. Yam koj yuav nco kom zoo yog neeg tus txiaj ntsig. Yam koj yuav ev rawv ua tas li yog txoj kev zoo. Tso pov tseg kom tas yog txoj kev ua txhaum. Tshuav leej twg nqi yuav tsum them. Tshuav leej twg tus txiaj ntsig yuav tsum pauj. Yus yam khoom, yus yuav tsum khaws cia. Luag yam khoom, yus yuav tsum muab rov qab rau luag. Tsis txhob tu siab rau yam uas twb dhau mus lawm, yuav tsum cia siab rau yam uas tseem muaj nyob. Hleb tsis yog muaj ntim cov neeg laus xwb, tab sis hleb muaj ntim txhua txhua leej uas tuag. Lub ntiaj teb no muaj los rau peb tsuj xwb, tsis yog muaj los rau peb ev. Txhua txhua yam teeb meem tsis yog muaj los rau peb ua, tab sis nws muaj los rau kom peb pom xwb. Tsis txhob mus ua tus ev lub ntiaj teb no thiab tsis txhob mus ua tus tsim txhua yam kev phem kev tsis zoo. Yog yus ua li ntawd yuav hnyav rau yus ce heev. Tom hauv ntej nws yuav muaj ntau leej yuav qhuas koj, tab sis koj yuav tsum ceev faj tus nyob ntawm koj ib sab. Yus tsis tau muab rau yus niam thiab yus txiv noj, yus tsis txhob rawm maj muab coj mus rau lwm tus noj, yog tsis li ntawd yuav tuag ua ke tas. Vim yus niam yus txiv tsis zoo li yam dab tsi es yuav nyob mus tag ib sim, los yog nws tuag mus nws tseem yuav rov qab los tau. Tos tus neeg pluag haj yam yim pluag los vim nws tsab muaj. Tus neeg muaj tos nws yim muaj los vim nws tsab pluag. Txaus siab rau yam yus muaj, thiab cia siab rau yam yus tseem yuav ua. Yus ntog, yus sawv yus, ntog qhov twg sawv qhov ntawd, no thiaj li yog tus neeg tshaj lij thiab muaj peev xwm. Yus lub neej yuav tsis mus raws li yus txoj kev xav, tab sis nws yuav mus raws li yam uas yus ua. Yam uas koj yuav kaw kom zoo yog koj lub qhov ncauj, yam uas koj yuav siv yog koj lub paj hlwb, lossis yog koj txoj kev xav. Yam uas yus yuav siv los nws txawj tag, yus tsis siv los nws txawj tag, ntawd yog sij hawm. Yog li yus yuav tsum ua dab tsi los yuav tsum rau siab ntso. Ib tug neeg muaj nqis, tsis yog hais tias koj muaj nyiaj nplua nuj los yog koj nyob los laus koj thiaj li yog ib tug neeg muaj nqis. Tus neeg muaj nqis nws yog tus neeg uas ua kom yus muaj nqis thiab ua kom lwm tus muaj nqis. Tus neeg tom tej nws nyuam qhuav pab yus ib zaug xwb mas yus txawm siv qhuas hais tias nws hlub yus, tab sis tus neeg uas nws nyob ze ntawm yus ib sab niaj hnub pab yus, tus ntawd yus ho tsis qhuas. Tus neeg uas phem thiab thuam yus, tsis tas yus yuav mus foom nws, txog nws lub sij hawm, nws qhov kev phem thiab nws txoj kev npam yeej yuav los caum nws kom cuag raws li yam uas nws ua tsis zoo ntawd. Yav tag los koj yeej tig tsis tau rov qab lawm, yav tom ntej los yeej tsis tshuav sij hawm rau koj lawm. Yog li ntawd, yus ua dab tsi yus yuav tsum ua kom zoo tshaj plaws tam sim no, yog qhov muaj lub sij hawm rau koj. Pluag thiaj ntxeem kom muaj, muaj thiaj li ntxeem kom ua chaw ruaj.